Истиҥ кэрэ уотуттан мэлдьи күндү курдук Кэй ыраас салгынтан күүстээх курдук көрүй Ийэ, ийэм ичэрэ күндү кэрэ Ийэм ичэрэ элбэххэ үөрэтэр Эйэҕэс буоларга, эйэни буларга Сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга Ийэ ийэм ичэрэ сырдык кэрэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү үтүө күн ыалдьыта диэҥҥэ биһиги ыалдьыппытынан буолар. Биһиги Чинэкэ нэһилиэгин биир элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрин далбар хотуна Маргарита Гаврильевна Крылова. Дьэ, бу кэлэн тураммын мин Маргаритаттан ыйытыахпын баҕарабын. Баһаалыста бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан биһиэхэ сылдьаргын билиһиннэр. Оҕолоруҥ ханна үлэлии-хамсыы сылдьалларый уонна Бэйэм туспунан билиһиннэрэр буоллахпына, мин Чинэкэҕэ Илгэ маҕаһыыҥҥа атыыһытынан үлэлии сылдьабын. Аҕыс оҕолоохпун. Үс улахан оҕолор Дьокуускайга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Икки уол улахан уолаттар Дьокуускайга бааллар, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кыыһым Генриетта улахан кыыһым Бүлүүгэ бэйэтэ кыра маҕаһыын киоска аһынан аһаҥа арыйан үлэлии сылдьар. Уонна биэс оскуола оҕолордоохпун, биир сиэннээхпин. Дьэ, чахчы даҕаны маннык эттэххинэ элбэх эбиттэр. Биһиги оттон ити Генриетта маҕаһыын арыммытын истииппит, үөрэ истииппит уонна сүрдээҕин диэн хайҕаабыппыт. Бу эдэр киһи чахчы бэйэтэ бу бэйэтин дьыалатын тэринэн ситиһиилээхтик үлэлииргэр баҕарабыт биһиги. Кини үлэтэ тахсыылаах буоллун. Маргарита Кэмиэттэн маннык этиэхпин баҕарабын, бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр бары дэнтириэһиргээн олороллоро буолуо. Холобур, эһиги бу элбэх оҕотунан уопсайынан төһө көмөнү ылаҕытый уонна эн холобура бэйэҥ ханнык көмөнү ылаҥҥын астынан тураҕыный? Ото билиҥҥи кэмҥэ элбэх оҕолоох дьоҥҥо көмө элбэх дии саныыбын. Холобура, билигин оҕоҥ үһүттэн аҕыһыгар дылы элбэх харчы көрүллэр уонна одиночкаларга да көрүллэр. Элбэх оҕолоохторго уопсайынан көмө элбэх. Биһи буоллаҕына бу былырыын үһүс оҕоҕо үс оҕолоох буоллаххына уһаайба ылыллар диэҥҥэ быйыл уһаайбаҕа тиксибиппит, Бүлүүгэ уһаайба ылыахтаахпыт. Уонна бу саас От пяти более детей программанан субсидия көрүллүбүтэ. Биһиги 12 1912 сыллаахха уочаракка тураммыт быйыл ол уочараппыт кэлэн 4 300 000 тиксээммит үөрүү-көтүү бөҕөтө буоламмыт Дьокуускайга оҕолорбор дьиэлэн биэрбитим. Чааһынай дьиэ 91 квадратнай миэтэрэлээх. Уонна онтукаларын ото хабыс саҥа дьиэни ылбыппыт. Оҥостон, оҥорон, тутан Киирэн олорор. Киирэн олороллор. Дьэ бу кэлбит эһиги сүрдээх улахан дьиэҕитин биһиги нэһилиэк эмиэ уопсайынан бу бэйэҕит түөлбэҕит хоту Северянка түөлбэ эмиэ үөрэ истиэппит уонна бары баран кэлбиккит истиэппит. Дьэ бу дьиэҕитигэр билигин ким олороруй ол дьиэҕитигэр? Билигин ол дьиэбитигэр хаамыы улахан уолбут олорор. Проня. Дьиэ кэргэнин кытта олорор. Түгэнинэн туһанан администрация специалиһа Андрей Протопоповка махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Кини адьахай түргэнник ити от пяти более детей дөкүмүөммүн бу бүтэһик хомуйааһыммар түргэн баҕайытык Көмөлөһөн. көмөлөһөн, хомуйан, оҥорон биэрбитигэр махталбын тириэрдибин. Дьэ, кырдьык даҕаны бу биһи правительствобытыттан элбэх оҕолоохторго чахчы билэр, истэр киһиэхэ улахан көмө оҥоһуллар эбит дии. Көмө бөҕөтө оҥоһуллар билиҥҥи бириэмэҕэ элбэх оҕолоохторго. Оттон Маргарита Гаврильевна сүрдээх элбэх оҕолооххун, бары эмдэй-сэмдэй, оторой-моторой оҕолор. Дьэ бу оҕолоруҥ астара-үөллэрэ, таҥастара-саптара иитэргэ сүрдээх уустук ыарахан буолуохта. Эн оҕолоруҥ оттон тугу сөбүлээн иһиллэрий? Дьэ саамай сөбүлүүр астара дьэ туох эбит ийэ киһи быһыытынан эн астыыргын? Мин мин ол оҕолорум иһин кэккэ бэйэлэрэ сөбүлүүр аһылыктардаахтар. Биирим бирэскии иһиир, биирим оливье халаат сиир. Дьэ оннук курдук бэйэлэрэ эмиэ тус-туһунан Элбэх буоланнар. элбэх буоланнар тус-туһунан оннук аһылыктардаахтар сөбүлүүр. Оттон дьиэ кэргэҥҥитинэн эһиги бэйэҕит туох традициялааххытый? Дьиэ кэргэммитинэн саас аайы бука бары мунньустаммыт туохтуубут, айылҕаҕа таххан сынньанабыт. Булгуччу саас 9 мая дьиэбит тиэргэнигэр шашлыктыыбыт, онон сезоммутун арыйабыт. Сайын бука бары семьянан баран оттуубут. Оттоннук оҕолору үлэҕэ үөрэтэ сатыыбыт. Михайловтар дьиэ кэргэттэрэ бу биһиги нэһилиэкпитигэр биир бас-көс ыал буолаллар. Олортон бу кинилэр хаамай кыра кыыстара Маргарита Гаврильевна эн кыралара булаамбат ааһа. Бу дьон бука бары оҕолордуун, сиэннэрдиин оттуулларын нэһилиэк барыта билэр. Хаста даҕаны улууска дьиэ кэргэн оттооһунугар бастаан турардаахпыт дии. Оттон Маргарита Гаврильевнаҕа түгэнэн туһанан өссө төгүл эйигин ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Оҕолоруҥ ситиһиилэрэ эйиэхэ өрүү олоххор кынат буоллуннар, Этэҥҥэ сылдьыҥ, бу ыарыыга олох хаптарымаҥ, бары доруобай буолуҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эфиргэ Петр Прокопьевич Николаев аатынан норуот айымньытын дьиэтин биэриитэ. Бүгүҥҥү үтүө күн ыалдьыттара биэриигэ биһиэхэ ыалдьыттыахтара Чинэки нэһилиэгин кэрэ аҥаардара. Биэриибит бастакы ыалдьытынан буолар биһиги нэһилиэкпит биир киэн туттар далбар хотуна Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Улахан Аан биир кэрэ аҥаара буолар. Ол кимий диэн бары сэҥээр ыйытар буоллаххытына, Марта Степановна Семенова. Марта Степановна Семенова биһи нэһилиэкпитигэр кииртэн олорбута номнуо отуттан тахса сыл буолла. Дьэ эрэ, билигин көрсүөҕүҥ Марта Степановна Семенованы. Үтүө күнү Марта Степановна. Үтүө күнүнэн. Түгэнинэн туһанан бүгүн Марта Степановна эмиэ ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин уонна өрүү бу курдук минньигэс астаах, доруобай, чэгиэн сылдьаргар баҕарабын. Махтал. Уонна оттон бу бүгүн көрдөххө остуолбут аһа сүрдээх элбэх. Дьэ маннык ыйытыллар. Марта Степановна эн бүгүн дьэ биһиэхэ тугу астаан көрдөрүөххүнүй? Оту мин шарлотка диэни астаан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ шарлотканы холобура бэйэҥ кууруссалаах буоллаххына сымыыта бэйэҕиттэн холобура бэйэҥ кууруссаларыҥ хымыыта бу улахан баайы кууруссалар хымыттыыллар холобура бүгүн ити хымыттаатылар уонна холобура творог творога эмиэ бэйэҥ аха холобура үүтү эрийэн баран бөлөнөҕү аһытан бараҥҥын бу улахан баайы үчүгэй баайы сымыыткар Бөрөнөҕү ити плитаҕа уурдуҥ даҕаны холобура уже творог буолан тахсар. Ну наһаа үрдээх улахан туох буолбатах. Ону бу түөт сымыыты кутабын. Уонна мантан түргэн холобура миксердыыллар игин дьоннор ити туохха көрдөххө ютубка көрдөххө мин буллаҕына хайаабаппын. Миксердээбэппин игин. Просто ыллым даҕаны маннык сымыыкка бу саахары манна буккуйабын били Биир стакан саахар блины оҥорор курдук аха э туох блины буолуо да торт киэнин курдук бисквит киэнин курдук манна буккуйан кэбиһэбин буккуйан кэбиһэн баран творогпун холобура хайыбын творогпун кутабын бу манна билиги аха бу манна билигин творогпун кутабын наһаа улахан элбэх бириэмэни да бараабат уонна туохтаабат. Творогпун була бэйэм көрөммүн оту 200 грамм игин диэн ону ыйааһынныыллар хайыыллар мин буоллаҕына оннук гыммаппын быһа холооммун ол үүт игин барбаат бу творогкун холобура туһаҕа таһаара сатааҥҥын диэн полезно диэн куду саахары сүүнчэ аҕайаҕы кутар буоллахха аҕайаҕы кутаҕын уонна бурдук манна хайыгын разрыхлителин буллаҕына бэйэтинэн кутар холобура куһаҕан диэн ити туохха да суруйаллар ону бу бурдугу кытта кутаҕын оттон уон грамнаах буоллаҕына холобура барытын да кутуохха сөп биэри да кутаха ону мин наһаа элбэҕи маны хаалларабын холобура биир ону кутут били бурдугу кытта түһэрин курдук холобура хайыгын да разрыхлитель. Түһэр гына бэйэтинэн хайаабакка. Тестэтигин биир бисквит тестин курдук холбуулуохтаах Курдук буолуохтаах уонна наһаа күүскэ бile хайаабакка сот үллэрин курдук маннык кыра кыралаан кутан ылан биирдик ытааспакка кыра кыралаан Бу маннык уйарга иһин үчүгэй буолар. Бу маннык кумаахылаатаххына. Ону өссө көсө кумаахы көннөрү да хайыаххын да или була маннык туһунан үчүгэйдик кэллин диэҥҥин маннык хайыаххын Арыллан биэрэр. Арыллан биэрэҕин Баччаабыллар түргэнник кэллэр диэбит курдук уонна урукку курдук ыстаан игин эрэйдээмэ маннык кумаахы оҥоронноро барааттылар бай Тестэбит бэлэм, үчүгэй билим манна тестэбит тутабыт. Болуох миксердээн маһын били тугу туга көстүбэт гынан гынан ити ютубка көрдөххө мин оннук гыммаппын тоҕо диэтэх дьоҕуна буоллаа дьэ дьиҥнээх яблочный шашлык Этэ буолар. Бу туохпутун арый гайдатын. Бэйэтэ үллэр буоллаҕа Бэйэтэ үллэр. Маннык гынабын. Түргэн да бааты оҥоһуллар эбит, судургу баҕайы эбит. Онтон манныгы киһи кирдьик астыан сөп эбит. Улахан туох да туох ыарахана суох. Так, бугуһан таҕыста. Бу били оройо сылдьыбыт яблокалара Бары илдьэ киирэн хаалбыттар. Наһаа үчүгэй румяна, наһаа аппетитнай баатык көстөр. Дьэ барыгытын уонна ийэ күнүнэн минньигэстик аһаан, маннык шарлотката буһарынан сиэ. Минньигэс ырсыбы аһын ас астаан биһиэхэ бу көрдөрбүкүтэр махтанабыт. махтанабыт. Уонна өрүү куу маннык дьоҥун-сэргэҕин үөрдэ-көтүтэ тур. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы Орлусаттан дьиэ кэргэттэригэр эрэнэбит. Бүгүҥҥү биэриибит иккис ыалдьытынан буолар Василина Орлосова. Василина биһиги нэһилиэкпитигэр биэс кыталык кыыстаах Орлосовтар дьиэ кэргэттэрин кыыстара буолар. Чэ эрэ, Василина бэйэм манна билигин түгэнинэн туһанан куйаар ситиминэн кыратык билсиһиибин оҥор. Тоҕо диэтэххинэ эйигин баҕар билэр дьүөгэлэриҥ, аймахтарыҥ, атын сиртэн көрөхтөрө диэммит эрэнэбит. Мин аатым Василиса Орлосова диэн Тоскуа сөрүнэччитэбин, Чернышевскай Тоскуатын. Мин билигин туох домашнай манты, манты буһарыкмарым тоҕойун туох бу 8 июля эбээм төрө юбилей буолбута. Онно туох мантыым буолбутум мин. Онно тоҕо этэй бары аймахтарым бары манна үчүгэй дьиэннэр манна жестко сөбүлээбиттэрэ. Ол иһин мин маннык астыыр манты астыырбын сөбүлээтим диэн курдук. Дьара, бу манты астыыргар дьэ туох наада эбитий Василина манна эмиэ көрөөччүлэргэ баас билиннэр эрэ. Маннык фарш надо бу туох бэбит фаршпыт фаршпыт бу туох свинья свинина уонна говядина бэбит туох барыбыт кэнэ бэбит кэнэ свиньябит Бэйэ хаһаайыстыбыт диэн туох чеснок бу чеснок бачча чесногу ичи теркалаабытым бу бачча манна бартым бу бачча кудук бу лук бачча лук икки улахан Икки улахан лук картошка бу биир маннык картошка туох хаппыста хэбирдэҕэ бу турар Сибиэһэ хаппыста. Сибиэһэ бэйэбит кэммит аха. Морковь бу маннык, биир морковь маннык. Көп. Онна туус, сахар. Сахар чайный ложку. Ичи туох син амтан кутуклер. Көп, хорошо. Оттон для красоты онна помидор, онна оҕурсу. Тарелкаға. Дьэ, уонна хаҕалыр буоллахпыт диэн дьоҕунан дии. Кэрэ, туохтан хаҕалыбытый? Бастаан туох теститин охсорбутугар туох кипяток хайыбыт. Кипятогунан охсор. Бу оргуппут. Аны кипяток кутабыт. Оргутуулабыт. Икки үс стакан биһи элбэх смеябыт, улиһин элбэх уолуохтар диэн элбэх астыбын. Уубут итии буолуохтаах. Кипяток. Икки аҥаар стакан куттум бу. Онна туох туус. Тууһу биэм төһөн Аха. кутарбытынан буолбат да. Сахар. Э, сахар атыната. А, бу туох баарын эбиэккэ короче туох буһарбытым. Туох миин, аха, туох борщ, онно били туох Бульона. бульона, аха. Эрдэ маннык биһи мантыы буһарабыт, нет, били эрдэттэн толкуйданабыт, уонна маннык тугунала бульонун баһан ууран миин кэһэбит. Ону эбэн биэрэбит уубутугар дии. Аха. Кыратык. Бурдук. Бурдук. Аха. Маннык Бурдугун эбэһээт сиидэлээх кутабыт Аха. дии. Тестан төһө сымнаас гынааны? Туох наһаа сымнаас гыммаппыт тоҕо били оҥоругар били сымнаах сай була билит маннык сыстаҥныы дьаркуһама буолар. Кытаанах оҕуска удобнай маннык эт тугун фаршын кутарыгар оҥоһуллара бээтигэр удобнай. Өссө тугу астыгын сөбүлүгүнэ Василиса бэйэ? А, биһи Макетаһынан холобура. туох воскресенье аайы туохтары десиялаахпыт короче бастаан биһи маннык гынар этибит. Воскресенье тоҕо маннык бурдук аһыттан ыйын оҥоробутуна муорус бугуччу. Тугу бурдук аһыгар тугу баҕарар любой. Онно бастаан инник гынар этин, онтон уже биһиэхэ инник традиция курдук буолбут инник. Воскресенье аайы тугу эрэ астыыбыт. Өрөбүллэргэ буоллаххытына үчүгэйдик астанаҕыт. Эн саам сөбүлээн тугу бэйэм иһигини ким астыырын онно? Туох, мин ассаам сөбүлээн аһым туох эбээ кинжо. Эбээ тугу буһарар холобура? Эбээ арахны тугу барытын буһарар. Тугу астыан баҕарбытын бэйэтэ олорор маннык. Маннык иһиэхпин баҕардыбыт инде таха бэйэтэ маннык астаан барар. Эбээ оччоҕунан аһын барытын эн сөбүлээн минньигэс буолла дии. Татьяна Сафроновна биһигини көрөн олорор буолуохтаах. Түгэнинэн туһунан Татьяна Сафроновнаны ийэлэр күннэринэн биһи тэрийээччилэр ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Уонна бу чахчы сиэннэргин наһаа үчүгэйдик бу иитэн ас астыгы үөрэппиккин эбэҕиттэн араһа бастаан үөрэммитин буолуо дии. Бастаан кыра маннык кыра сырыттахпына мамалаахха били эбэ астылары көрөбүн маннык аттылары тиэн уонна били астыларын бэйэм маннык баҕардахпын маннык уонна аста билде боруобалаан көрбүтүм онно уже хатынаабыта онно уже инник астыы буолбутум Уже хатанар эбит астыахха сөбөбүт диэн толкуй кэллэҕэ. Оны билин үчүгэй диэн маннык интернет бар, оны интернеттен иин көрөмүн. Ютубка киирэн бэлэм рецептарына. Аха. Вот, тестэбит син бэлэм буолла дии. Билигин маны оттон чараас гына манна. Ха, билигин мата тура түһүөхтээх. Аха. Түһүөх Уонча 15 минут тура түһүөхтээх. Аха. Бу тестэбитин уже охсон маннык курдубут. Блин, тестэбит 15 уонча минут туруохтаах. Онуоха диэри биһи фаршпытын күйүөхпүт. Сөп. Аха. Били фарш бу сибинньэ да онно говядина. Барыта бэркэнэ. Туох чеснок. Уу маны бартын фаршка кутабыт да? Ээ, сөп, сөп. Луга элбэх гына ханан тоҕон лук амтан биэрэ маннык фарш хөбүлүр бээтинник тугун. Картошка. Арааһы бартын буккайбарабыт дии. Маннык гына маннык тугу хаппыстeen маннык моркуоп иҥэттэхэ үчүгэй буолар. Сымсыыра да буолуо дии. Сочнай да буолар буолуохта. Морковь. Онно бу бульоммутун кутабыт. Ээ, сөп, ордук бульоммуттан туохтан биэрэ буоллаҕа дии. Сахар кутабыт, скачкан туох столовый, э, чайная ложка аҥаары. Э, наһаа чайная ложка сахар. Уонна Туус, аха. Туус по вкусу диэн кутубут. Фаршпытын куйдубут. Аны черный перец кутабыт молотый. Пикантность перец. Олох омуктар астарын курдук астарым. Бирэм маннык наһаа үчүгэй аромат сыта кэлэр. Тестибит бу уже 15 минут тура түстэ. Блин, калайдан баран мантытын бэйэтин оҥоробут. Тиэстэтэ сүрдээх үчүгэй хадары түргэ маттарганар игин. Аха. Сымнаҕас пай курдук көстөр. Холобура тестэҕит наһаа элбэх иин ордун фаршка бүтэн хаалла тестэҕит ордуннаҕын ин куттамаккыт ылан барагаасыбакка диги туох хайыгыт домашний вообще кынан маннык туҥорай хаҕаталан хайыгыт туох били миин иин оҥороот обекка онно ин кутай хаҕат Ээ, сөп, Бэлэм домашний макарон. Оҕордо пшаҥону буллахпыт дии. Быаттаан баран миҥҥэ кутан кэбиһэҕин. Бу наһаа чүсүбэни эттэ, хорох тиэстэтэ ордон хаалан тоҥорон да кыйыһааччы, хороҕор киһи быраҕан да кыйыһаар хаайа көрөр тоҕуна. Бу каталкатын үчүгэй бата туттар эбиттэр. Маннык каталкатын маннык эриэм тутарга эбэ үөрэппитэ. Ээ, эбэ үөрэппитэ. Олин маннык туттан аһаан көрдүм. Кинини хыстыбата имбэт, теститен теститен аһа чүдү табыллар эбит олох. Онон наһаа эмисинкин нахабли туга барты тестилабан кытаанах баайым булар иһанын наһаа эмис кынаатаабаханаана. Чарас. Аха. Чарас. Чарас. Пельмени кен дии. Бу тиэстэтэ ачахха чараас буолла, наһаа үчүгэй уонна олох ыстыбат эбит сөп. Дальше Билигин маннык формулабыт тем кудук мантыы кэнэн бэтин. Маннык кынан быһаҕат. Ол ата итиччэ туох оҥорор размерынан оҥорор. Бачча размерынан. Бу бартын форматын баччаны гына быста бу. Чебайты. Оттон салгыы дьэ билигин паштагын уран. Мантыны хайдах оҥорорун көрүөхпүт билигин Василицаны. Пашын уурда бу. Маннык холуубут. Киһи киһи атыннык оҥорор. Василиса хайдах оҥорор эбитий? Көрдүгүт форматын ити. Өссө оҥорон көрдө. Туох элбэх эттээх атаак үчүгэй. Маннык элбэх фаршын кутаргытыгар маннык минньигэс буолар диэбит. Этин элбэх гына буолар да. Ортотуттан холбоото баста. Икки кытыытын. Икки кытыытын аҕалан булда. Уонна ити кулгаахтар курдуктары холбоон кэбистэ. Оҕолор көрү, үөрэни, маннык манты оҥорор. Манта Маринцева. Манна уу кутабыт. Уутун төһөнү кутаҕын иннэ? Манна бэт линия кудуктаахтаах манна. Тастан көстөр. Билигин мантыгытын уурабыт сысвады кудук маннык масарылан беребит. Э? Уу куттубут, аны масарылаатыбыт, билигин мантыгын уурабылан ди. Бай бэйте чугас султа кабель маннык сыстан маннык Сыстан хаалбыт. Аритейчи. Аха, онтон бүтэһик ярус. Дьэ уонна бу кэннэ буһара ууран кэбиһэр Төһөр буһары маннык паарка Хороҕор уһуннук буһааччы. Элбэх бу үс ирээтинэ буолбут. Дии элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үрдээн үчүгэй табыгастаах баҕайы эбит. Онто билигин иттэммит буһара. Василиса сып-сап туттан түргэн оҕустук аһын астаан бүтэрдэ. Билигин буһарын кэтэһэн олоробут. Онуоха дылыттан бу Василисаҕа мин бэйэм баҕа санаалаахпын бу наһаа үчүгэйдик астыыр дьиэ хаһаайката буолуо диэммин эрэнэбин уонна түгэнинэн туһанан бэйэҥ эҕэрдэҕин тиэрдэргэ. Мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын икки эбээлэрбин Татьяна Сопруннаны уонна Татьяна Игнатьевнаны ааспыт кырдьаҕастар күннэринэн маннык дьоллоох доруобай буолуҥ, уһуннук олоруҥ, ыалдьымаҥ диэн. Уонна бүтэһигинэн ийэбин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ийэм маннык миигин маннык төрөөбүтүн иһин маннык буолан төрөөбүтүм, маннык буолан үчүгэйдик астыыбын, маннык маннык буолбуттан аһаа үөрпүтүгэр эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын. Үчүгэй истиҥ тылларын иһин Василисаҕа махтанабыт. Дьэ уонна билигин көрүөхпүт Василиса аһа хайдах буһан тахсыбытын. Бу биһи мантыбыт уста бу. Маннык ийэлэргитин ийэлэр күннэрэ маннык астааҥҥыт ийэҕитин үөрдүн. Минньигэстик аһаа. Үтүө киэһэнэн Чинэкэ олохтоохторо, мин Семенова Татьяна бүгүн сковородкаҕа түргэнник буһар торт рецебин көрдөрүөм. Түгэнинэн туһанан ийэлэри кэлин иһэр бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиэм этэ. уурабыт. Истэбитин аллиибит. Манан аҥаардыыбыт. Бу курдук икки чааска араардыбыт. Бу манан кэргэтиэхпит. Бу манан пирогпутун хатайдыыбыт, маны манна уурубут. Пирогпутун бу иһиккэ оҥоруохпут. На уурубут иһиппитэ, онтон кэргэтибит. Маннык бортиктыыбыт. Маннык барыанньалыыбыт. Маннык барыанньалаабыппыт билигин отон кутуохпут. Сиэстэбитин билигин киэргэтиэхпит, уһун змейкалары оҥордум. Маннык уурталаан корзина курдук гынабыны ветка курдук уурубут. Үстэ корзина курдук гынныбыт, онно манныгы гынныбыт, уурабыт.